Adenoid itu suatu kelenjar di samping kelenjar amandel. Amandel kalau dilihat ada di dalam mulut kelihatan, tapi kalau adenoid tidak kelihatan, hanya dia letaknya di belakang hidung. Jadi semua anak memiliki adenoid karena ada 3 rangkaian itu namanya cincin Waldeyer. Apabila dia membesar, adenoid itu akan menutupin saluran napas. Adenoid membesar paling sering disebabkan karena peradangan, bisa juga karena alergi. Tidak hanya virus saja, bakteri pun bisa. Jadi pembesaran adenoid itu pada anak tertentu kadang-kadang sampai menutup jalan napas sehingga mengganggu pertumbuhan anak dan mengganggu oksigen yang masuk ke dalam saluran napas. Akhirnya oksigen yang dibawa ke otak pun akan terganggu juga sirkulasi oksigennya. Anak tersebut alergi terhadap bulu kucing, pada udara, makanan juga. Jadi penyebabnya banyak. Akhirnya adenoid itu terjadi peradangan dan lama-kelamaan akan membesar ya. Bisa sebagai peradangan atau hanya membesar saja atau namanya hipertrofi adenoid. Biasanya ditandai dengan gejala pada anak tersebut mendengkur ya. Kadang-kadang wajahnya ada istilahnya wajah fasies adenoid. Seperti orang Jawa bilang suka melongo ya, oksigen yang dihirup itu susah dari hidung, akhirnya dia buka mulut untuk membantu pernapasannya. Sebetulnya adenoid itu pada yang normal akan menghilang pada usia 14 tahun. Jadi masa dari kecil misalnya adenoid itu paling puncaknya umur 3,5 tahun. Jadi kita lihat dulu perkembangannya apakah mengganggu atau tidak. Jadi jangan dianggap sepele kalau anak sudah mendekur. Harap orang tua memperhatikan apakah anaknya dalam periode semalam tidur itu apakah ada seperti gelagapan, untuk napas saja susah. Nah itu yang disebut sleep apnea. Nah itu perlu dilakukan tindakan segera. Jadi diambil pun sudah tidak masalah untuk operasi. Jadi tindakannya tidak usah takut bahwa itu bersama-sama sekalian dengan operasi amandelnya. Jadi namanya operasinya TA, tonsilloadenidectomy.